আমরা কোথায় যাচ্ছি বুবুন? We are going to quick check. চলো। এখন কি যাওয়া উচিত আমাদের? বাইরেটা দেখেছো, বরফে বরফ। কিন্তু আমরা এই মজাটা নেওয়ার জন্যই যাচ্ছি, রাইট? চলো। Yes. চলো যাওয়া যাক। Let's go outside. See what's happening. ওরে বাবা, প্রচুর বরফ। টপগুলো বরফে বরফময় হয়ে গেছে। See here. See here. It's just in front of our door. লক করে দাও, লাইটটা বন্ধ করে দাও। রাস্তা বুঝতে পারছি না তো। ধরো ধরো ধরো। চলো। চেনা যাচ্ছে না কোনটা রাস্তা। আমি ঘাসের ওপর দিয়ে হাঁটছি হয়তো। হি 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 হি। গাড়িগুলোর কি অবস্থা? তো আমি সামনেটা পরিষ্কার করে দিই, দাও না। কি হয়েছে দেখো আগে সামনেটা। দেখি। দাও আমাকে দাও। গ্লাভগুলো নিয়ে আসলাম না। ফ্রিজ হয়ে গেছে হাতটা। কেমন ঠান্ডা বাইরে। চলো এবার আমরা কুইক চেক যাবো।
healthcare professional. I was like, cool doctor types. He's like, no, healthcare professional. And I was like so impressed. The boy understands that there's a difference between healthcare professional and doctor. And I'm sure कि lockdown में हमारा respect towards that profession has just gone up and above. मतलब I know we've all had our loved ones who've been sick or hospitalized, and we're so thankful for these healthcare workers here, our heroes that help test and take care of our people. And if you've ever had that thought, I'm going to make things very easy for you, कि किसके पास जाके पूछे और knowledge ले. AIMS education is what you can call. You can call them on this number, which is 908-222-0002. Or you can log on to aimseducation.edu and you can discover a lot many ways that you can be a part of this healthcare industry and work in this healthcare field. Stay tuned to Radio Mirchi. Please take care of New world. Kuwari with Sudarshan. Please call me Sud. Okay, Sud. अपनी मायके से हलवाई मंगवाए और वो आ गए हैं। क्या करूं मैं अपनी माम जी का यार, मेरी शादी 4 लोग हैं अभी हमारे घर में, कोई आया भी नहीं और 6 हलवाई बाई एयर मंगवा लिए मेरी माम जी ने। क्या करोगे तुम? ये मोटे हलवाई है, सुबह उठते ही 2 किलो जलेबियां बना देते हैं यार। मैं सैंडविच टाइप आदमी हूं, जलेबी नहीं चलता है, ये सैंडविच चाहिए होता है सुबह। এটা বন্ধ করি না, বড় পরিষ্কার করছে। এই জন্য রাস্তাটা ভরে যায়নি এখনো, কন্টিনিউয়াসলি পরিষ্কার করে যাচ্ছে। ক্লিন আছে। হ্যাঁ, আরো আসছে দেখো বড় পরিষ্কার করতে। Carry your message to millions of ears across. দেখো সব কি করে বড় পরিষ্কার করছে দেখো। আচ্ছা, I should put my emergency light on. কতদিন পর নিউ জার্সিতে এরকম ভাবে বরফ পড়লো। এই তো ওই পাশ দিয়ে যেতে হবে। Yes, এই পাশ দিয়ে যেতে হবে। প্রচন্ড স্নো আছে এদিকে। গাড়িটা এমনি স্লিপ খেয়ে চলে যাচ্ছে। এখানটাতেই রেখে দাও, তুমি ওখানে ঢুকে যেতে পারবে নাকি? তো এক্সিট লোকজন আছে একটু। Crazy day. Yeah. স্নো ঢুকে গেল আমার, ওরে বাবারে। ঘরের চাবি